Dia 13 di desèmber último, Fundashon Magazine Rei a kumpli dies aña di eksistensia. Relashoná ku esaki, den nos programa Herensia Awe nos ta dediká atenshon na Fundashon Magazine Rei. Nos ta kòmbersá entre otro ku presidente di e fundashon aki, señora Edi Strauss Mercera, tambe ku señor Danilo Christian ku ta e gerente general di e fundashon di Magazine Rei, Museo na Aire Liber i tambe ku Evert Piar ku ta tesorero di Fundashon Magazine Rei. Esaki ta e ingredientenan den nos programa Herencia di awe. Hunto ku Edith Strauss Macera ku por bisa ta e e fundador, e promotor, e luchador incansabel di Magazine Rey Museo na Aire Liber. Edith, Manzini a kaba di kumpli dies aña di existensia na luna di desèmber último. El tabata para na kuna di nasementu di e inisiativa aki. Kon el a el a nase? Boy, el a eigenlijk promé ku den 92 asina mi ta kòrda ku tabata Tabata bezig, mi a kaba yega for Hulanda e tempo ya. Anto tabatin hende tabata bezig ta ta entrevista hende den den Rincon. Anto pa wak kiko asina ki por bay hasi pa pa nos stimula e turismo den Rincon. Anto ya manera ku a bisa boy mi a biba hopi afo. Anto na diferente parti di mundo ku mi a bay anto ultimo. Mi a mi tata na Israel, anto ayanan mi a bishita un un museo, anto mi a keda masha impreshoná di e e museo einan, pasobra ku loke ku mi a mira einan ta ègt loke ku nos ku mi ta kòrda ku nos tabatin ántes na na Boneiru, anto kosnan masha masha simpel, pero ku ta duna un bon indikashon kon e hendenan di ántes tabata biba. I kiko nan ta ta hasi, nan kustumbernan, anto nan ta ta eksponé tambe nan artefaktonan. Anto mi a bisa, wou, mi ta bayendo Boneiru, anto lo mi ke hasi algu asina pa pa Boneiru, pasobra ami ta un persona ku semper mi a gusta kultura, naturalesa, eseinan ta ta algu ku ya nos a nase kuné, manera mi bisa ku nan ku paplepel. Nos a nos a haña eseinan. Anto na Hulanda tambe tin un museo tambe na Hulanda, museo Openluchtmuseum na Arnhem, ku tambe ta un museo ku semper mi ta gusta bishita ora ku mi haña bishita di di Boneiru tambe ta prome luga ku mi ta bai kaminda ku nos ta bo ta mira e e e hulandesnan ta biba. Ora ku nos yega Boneiru ku mi a kuminsá move wak kiko kiko ta por, anto mi a bisa ya algu asina aki nos mester pasobra ku ora ku mirando tambe ku nos ta stress hopi riba turismo, anto mi ta mira ku ya ora ku bo yega Boneiru bo ta hotelnan so bo ta mira, bo no ta mira Ègt algu kon hendenan ta biba ántes, nan kustumber. Nos ta papia hopi di kultura i bèrdat ora foral sierto aktividatnan na Rincon bo ta pasa masha dushi mes pasobra e muzik ku di folklor, e presentashonnan di gruponan folklor semper tabata mi tabata gusta masha. Anto e ora ei na 94 ora ku mi a bira minister, di Koperashon pa Desaroyo, anto tabatin un plan kaba ku eigenlijk despues di tur e asuntunan mi ta bai ta kòrda ku mi tabata presidente di Amigunan di Tera tambe ku e asuntu di olie rafinaderij no a bai dor ku a bin un plan kompleto pa kiko por bai hasi pa Boneiru. Anto ora esei un di e plannan tambe tabata pa stimulá desaroyo di Rincon. Anto ora ku e plan a a wòrdu kristalisá, CDC a hasi e proyekto siei. Anto un di e e e konsehonan. Ku den e rapòrt ei tabata pa bini ku un un museo na na Rincon. Anto ora di mi di, ya, ta nèt un mi bon chèns, mi ta awor aki mi ta tin den e funshon ei lo ta nèt bon pa nos bai wak nos por hasi algu ku e proyekto. Anto den mi funshon komo minister mi a laga nan traha wèrk uit e proyekto ei. Anto a bin ku e Idea pa un openluchtmuseum, museo na Rincon. Pero ya, manera hopi kos ta pasa den kuminsamentu tur hende ta masha entusiasta, tur hende ta kontentu, pero tòg e plan ei no a wòrdu kristalisá pasobra ku e e sitio kaminda ku nan a pone ku e museo lo mester a bini tabata e skol San Luis Bertran, Ludovico Bertran e tabata yama. Anto e otro sitionan tambe ta kasnan partikular. Anto ya, mi ta pensa kiko a hopi sobre ku mi a mira e proyekto, mi a para tras di dje, nos a present'é na diferente organisashonnan. Anto ya, nos a bisa kiko mester bai hasi. Anto den e rapòrt tambe ta pone ku mester a bini un fundashon ku mester bai trèk e proyekto ei. Anto ya. Kombersando, pensando kiko nos bai hasi, mi di no, awor aki mi no ta laga e plan ei bai pasobra si nos laga e bai e ta bai disparesé den un delashina, anto ora ei nunka e esaki no ta wòrdu realisá. Anto kombersando ku ora mi pensa ya ta ken lo mi bai puntra ku por por yuda mi trèk e kos aki, anto ya a resultá Boy Antoine. Anto Boy ta bisa Edith, no, si na Rincon skol no por, pakiko ku nos ta bai e ora Magazine Rey? Ku e tempu ei tabata hopi den dekadensia. Anto mesora mi a bisa wèl, esei ta un bon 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 oportunidat pasobra bo ta restorá e lugá i e tereno ta un tereno basta basta grandi tambe. I ora ei asina nos a kuminsá Papia, evaluá wak kiko por, kiko no por. Pero ya, esei tabata un idea, pero esei ta laga mi bisa foi 95, pero e magasina mes tabata, nos a kere anto, ami a kere ku ta di gobièrnu e tabata, e ta di gobièrnu bèrdat, pero e ta den man di Fudeco. Anto nos mes a bisa si ku mi ta tin masha apresio pa difuntu Bruchi Janga pasobra ku na for di Añanan 70 Bruchi a kuminsá drecha e lugá. Kasualmente mi tin un potrèt ku mi mes tabata akinan na aña 72 ku fakansi. Kaminda ku mi dos yu hòmbernan nos a saka un potrèt akinan kaminda nan tabata bezig ta pone pali maishi riba e dak. Pero ya, atrobe e plan di Mangasina ku tur e entusiasmo sa tin, e nos bai papiel ku Bruchi. Anto ora ei, ya, den kuminsamentu e ta bai poko struf, ta te ora ku nos a present'é e plan ku mi ku Boy mes nos a papia kuné, anto e ora ei el a disidí ku, ya, el a bisa ku e no tin hende, no tin sèn pa pa drech'é mas, anto el a bisa, oke, si ta Pa loke ku boso bai hasi mi ta para 100% boso tras. Anto asina nos Fudeco a entrega e e tereno i ban asina bek na gobièrnu. Anto e ora ei nos a bolbe kuminsá ku kombersá ku gobièrnu pa bai pa nos hañ'el e ora den beheer. Pero ya, mesa e kos di gobièrnunan tambe no ta kana asina fásil, pero nos a sigui push, push, push te ku na 96 nos a haña e bangasina ku e tereno rònt di dje den den beheer. Eindelijk pa kuminsá pa sinku aña, pero tòg kada bes nos por prolong'é pa sinku aña mas. Anto e ora ei nos a kuminsá pasobra e plannan ta tei sí, pero plannan den kabes nos no tin na ègt nada riba papel. Anto mi sa ku si bo kuminsá ku un kos asina aki, si bo ke buska fundashamentu bo mester tin tur kos riba papel. Anto e ora ei nos a kuminsá pa skibi e proyekto si ei. Un amiga di mi, Lieske Keukens, ku tabata traha na na Boneiru, el a hinka su skouders mesora bou dje. Anto asina nos a kuminsá pone e plannan, ideanan banda di otro. Anto nos a traha un proyekto si ei. Dus eigenlijk asina el a el a kuminsá. Banda di esei, dus dies aña pasá, ta 13 di desèmber 96, nos a firma e estatutonan. E firmadónan tabata Boy. Antoine i mi persona i asina nos a kuminsá wak tambe mas persona ku nos ta ta kere ku lo ta ta interesá pa drenta den direktiva pasobra kuma bisa ta algu pa komunidat ta algu pa Boneiru i nos mester tin hendenan serio, responsabel pa forma e promé direktiva. Un kos mas tambe ku nos a pone ku ta importante pa personanan ku den sierto tereno ta ta bon pa a drenta den direktiva i nos a wak por ehemplo pa e parti finansiero ku ku ta masha importante i mi sa kon nos kultura ta ku ku foral e parti finansiero e ora mi a aserká Evert Spiar komo un rinkonero por sierto nos a pidiele pa el a drenta den direktiva i e tambe mesora a bisa ta bon dus for e prome ora Evert tambe ta forma parti den direktiva komo tesorero. Nos a acerca tambe pasobra e parti turistico tambe mester a haña un lugar prominente den e den e trabounan. Nos a acerca Ronnie Pieters cu tawa tempo ya director di TCB. Despues LVV den persona di Rocky Emers. Hubert Vis como representante di gobierno di Discaldan, Departamento di Cultura. I John Terrell, ku tabata un persona tambe ku foi promé instansia ku ta un merikano, pero semper e tabata kla pa yuda i un persona ku e parti tékniko, e parti di plantamentu, ègt un persona ku tabata move hopi. I Eliske Keukens, dus ku e persona aki nos a nos a forma e direktiva. Mi mester bisa te ainda. Boy ta den direktiva, Evert i Hubert i mi mes persona ku a presidí e e direktiva. Anto lugá di despues ku Boy òf Ronnie Pieters a bai, nos a tin un periodo kortiku Desiree. A a representá TCB, despues Desiree a bai, Ronela Cruz, direktora aktual, a drenta den direktiva i despues ku Liska a bai nos a haña Monica Clarinda den direktiva komo sekretaria, lastimamente ku pa motibunan personal, hopi trabou esakinan Monica pa ta stòp e aña aki komo sekretaria. Ya, Hubert Vis dus tambe ainda ta den directiva di parti di LVVC. Rocky tambe a sali pa motibonan di trabou. Ta tin un aspecto tambe den cuminsamentu, mi ta recorda, pa bin un jardin botanico y un greenhouse, un hofi di berdura, etcetera, Edith. Esei nan a realisa tambe den e dies aña? Sigur, sigur. Nos a logra haña, so esei tambe nos a traha un proyekto apart. Esei sí nos a haña un hopi akohida serka dje. Por ehemplo, minister di Hustisia, minister Martha, de dor di e fondo di kriminalidat nos a haña sèn ku nos por a traha e greenhouse. Mi mester bisa ku e greenhouse a duna masha masha bon resultado. E siman ki pa preparashon di e e dies aña di eksistensia mi ta ta blada dor mi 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 papelnan, anto mi ta mira potrètsnan di bèrdura ku nos a haña na na Mangasina Rei den e greenhouse. Pero tambe nos ta traha ku muchanan di reklasering. Nos a traha ku muchanan di òf òf bishitantenan, mi por bisa muchanan pasobra mi ta ta gusta usa e palabra mucha pasobra ta hende grandi, nan ta di FKPD. Te ainda nos tin nan ta bishita nan asina rei. Nos a tin hóbennan di Jong Bonaire ku tambe tabata ya un sort di kore stashe akinan. El a resultá hopi bon pero ya manera bo sa ku pa ta mata bibunan. Bo mester di hende konstantemente pa bo pa bo traha riba dje. Pero ya, lástima dor ku eigenlijk Rob tabata e persona ku tabata trèk esei, Rob mi mi kasá. Despues ku nos bai vakansi ku hopi awa ya esei a para pero awor aki nos tin so nos ta sigui so mi ta kere den e proyekto ei pasobra hopi biaha nos ta papia muchanan ta gusta nan ta gusta tuinier nan ta gusta traha den ku mata nan ta gusta planta pero hopi biaha nos ta bisa nan pero nos no ta presenta un proyekto asina enton foi 2001. Nos a traha riba un proyekto dosié ku ta yama Leerwerkproject, espesialmente pa e parti di agrikultura, hortikultura mas bien, pasobra ku den e pensamentu di Mangasina Rei nos kier a bai bèk na nos kustumbernan di antes. So Mangasina Rei nos mes akinan komo Komo mucha nos a pasa banda di Mangasini Rey, nos a mira masha hopi mata di koko, gobierno ta tin un hòfi akinan hendenan su bin kumpra nan bèrdura, nan warmus, nan yama. Anto e kos ei a keda mi bei komo komo mucha, anto mi di no esaki tambe ta un parti importante pa pa Mangasini Rey plus e e hardin botaniko pasobra Mi ta kòrda kon Boy, si Boy ta kòrda ora ku e tempu ya kon e lugá tabata. E tabata un lugá yen di ya mondi será, eigenlijk hopi shushi tambe. Anto nos a limpia, anto tabata e intenshon pa nos bai planta matanan òf palonan grandi. Esei por el a el a realisá basta pero e no ta ainda manera nos nos ke ta. Nos ta kere no e nos ke tin un plan tambe pa un kruidentuin pero mi mester bisa dor ku e nos a haña un finansiamentu di Usona anto den e proyekto ei pasobra nos a sigui kere den e proyekto nos a sigui buska finansiamentu p'e te ku aña pasá Usona a haña e proyekto asina bon ku nos a haña finansiamentu p'e anto pa yanüari wor nos ta bai kuminsá nos tin hende kaba Ku ta bai traha riba esaki ku hóbennan, eigenlijk hóbennan sin trabou i nos tin un kombersashon tambe ku Reclassering kaminda ku nos ta bolbe bai pick up eseinan. Dus e parti di di hortikultura ta forma un parti grandi tambe di e proyekto di Magazinerij. Bo tin e hardin botániko ta parti di esei òf e ta apart? No, e tur ta parti di e proyekto di Magazinerij. Bo e ta papia ora e importancia di e proyecto aki pa turismo. Turistanan ta bishita Amazing de Rey hopi? Sí, nos haña hopi bishitante. Jammer genoeg sí ku nos ta habri solamente si nan yama pasobra ku nos a purba di haña boluntario pa duna guia te hasta nos a organisa un curso di shete siman. Kaminda Boy mes a duna duna kurso, Jay Haviser, Sue Felix a duna kurso pa asina nos prepará e hendenan ku ke duna duna guia, pero ya lástima ku esei e boluntarionan nos no a haña ainda. Te ainda ta mi mes ta hasiel ku tin bia Maria Cooks ta ta yuda mi, pero e e bishitantenan ku nos ta haña mi mester bisa Boy nos nan ta masha masha antusias. Nos haña hopi muchanan di skol, esei si tur aña den vakansi nos ta haña muchanan di vakansieplan, nos haña bishitantenan di hendenan grandi, bishitantenan di Kòrsou, ègentlik di tur parti di mundu ora ku tin e e barku di turistanan tambe nos ta haña. Anto mi mester bisa ku ègentlik E reakshon di e hendenan, di e bishitantenan, ta bisa, ta pone mi eigenlijk pa duna mi mas ánimo pa traha, pasobra nan nan ta mira i nan ta splika bo kon bon nan ta haña e proyekto i nan ta apresiá e manera kon Boneiru, kon nos akinan ta purba di konservá nos nos herensia kultural. Anto hopi di nan, por ehempel Aruba ta bisa, oh na na Aruba tur kos a bai perdí, boso sigui hasi e proyekto aki pasobra ta un masha bonita proyekto, bo mes por wak tin un bista den e e e buki pasobra ora ku nan bini nan ta skibi algu aden. Te hasta hendenan di Hulanda, Hulanda ku tur riku ke ta, I bon desaroyá. Hopi hende di Boneiru, di Hulanda ta bin. Nan ta bin mira por ehempel e hero di strikanan, e tualèt ku nos tin, e bèlster ku nos tin. Nan ta bisa no, seka nos tambe nos ta tin e kos, un rekonosimentu di kosnan di ántes. Anto esei ta duna bo hopi satisfecho. Ku hendenan ta apresiá i foral muchanan pasobra ku nos hóbennan ku ta lantando awor aki mi ta kere nos ta papia hopi di kultura, nos ta papia hopi di norma i balornan, pero si nos no hinka esei den e hóbennan nos haña nos hopi problema. Anto ami ta kere ku un bon desaroyo Tin di haber ku kon bo ta anda ku bo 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 herensia kultural, kon ta ku bo historia, ku bo ta respetá bo historia, pasobra ku nos ta kere hopi bia ku ta asina nos a ta. Ora e muchanan bini nan, mi ta splika nan, por ehemplo, ora ku ta papia di edifisionan bieu, anto mi ta bisa nan edifisionan bieu Hopi bia den tendensia ku hendenan ta basha tur kos abou, pero mi ta mustra nan e ehèmpel di Mangasina, mi ta bisa nan e piedranan aki nan no, wak e piedra kon grandi nan ta, e tempu ya nan por bai Koiman, nan por a bai Playa Trading bai buska bai buska piedra, bai buska palo, ta fo'i den mondi e nan ta bin ku tur e barankanan grandi kanando òf ku riba buriku pa nan bin pa nan yega te aki nan pa nan traha nan pa nan bai ariba anto ya nan ta keda masha masha straño pasobra den nan pensamentu nan nan no por imagina nan kon duru nos grandinan a traha pa yega na construi edificionan asina. P'esei mi ta bisa nan, ora ku boso mira sea ken ta basha edificionan bo, boso mester kuminsá protestá, pasobra ta esakinan ta nos ta nos historia, ta nos kultura, i si nan basha e kasnan aki abou, nunka mas nan nan por bin bèk. Nan por bin bèk, pero den un otro forma. Anto Bo ta mira ku nan nan ta nan ta skucha, anto foral tin mucha chikitu ku ta ku ta hasi masha bon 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 pregunta. Anto mi ta kere esei ta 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 parti di nos kultura. Pasobra dia nos a kuminsá bo ta bai den mondi bai bai kue kosnan bieu pasobra esei tambe ta tin no. Ora ku nos a kuminsá pa museo nos no kuminsá nos ta tin nada. Ta pidi nos ta ta pidi hendenan ku sa ta trese nan kos i nan ta bisa no ata e di kos ku bieunan bo sa anto mi ta bisa nan ta kos bieu kisas pa bo pero nan ta mustra bieu pero nan tin nan historia anto ora bo bai papia ku nan bo bisa por ehemplo e heru di strigina bo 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 no ta hañ'e mas òf un un ijspich ku nos tin aki den nan bo no ta kosnan ku bo no ta haña nunka mas anto e ora ei bo ta bo ta bo ta mira ku nan ta nan ta pensa no ya. Bo tin rason. Un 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 machine di koshi òf un e e e kaha di di aloe. Anto bo ta konta nan kon importante Boneiru tabata eigenlijk Rincon pasobra bo ta konta nan konta nan por ehemplo e ekonomia di di Boneiru kiko ne di kiko e hendenan ta biba di watapana bo ta mustra nan e watapana e watapana pero awor aki watapana no tin un sorto di balor pero antes E hende, e mama ku e yunan, nan ta bai piki watapana, anto ta esei nan ta tin sèn pa nan por kome kisas e dia ei, so nan ta bai bendé pa nan haña sèn. Oh, Edith, pa a realisá tur e kos aki ta mester di sèn. Papiando di sèn, ta diferente proyekto pida pida ta tin. Mi mes a eksperenshá esei. Pero kua ta e fondonan, instansianan ku a koperá pa bisa mas ku loke nos ta mira akinan? Ya. Mi mester bisa ku hopi gradisimentu na por ehemplo Prins Bernhard Fonds, pasobra nos a risibí kuater biaha, pasobra Prins Bernhard Fonds su maximum bedrag ku e ta finansiá ta 25.000, anto kada bes nos ta pidi 25.000, nos a haña tambe e maximum, pero kada bes ku nan bin ku nan mira e trabounan, anto nan ta bisa Edith, bo a mira boso hasi un bon trabou, bo lo pidi trobe. Asina nos a pidi kada bes nos por a realisá parti anto di e mangasina, e dak nos a realisá e e kon ta bisa e tienda e por ultimo e ofisina e nos a haña finansiamentu tambe di Criminaliteitsfonds komo a bisa Landsloterij ku a finansiá E casitanan cu nos tin cu e diferente fornonan, nos a ricibi yudansa financiero di Vomil tambe e tempo ya, pasobra cu nos a mustra cu e parti di plantacion cu nos cu ta como un parti di terapia, nos tambe a haya e financiamento, tin un eigenlijk un par di persona Djafó ku ta bin despues ku nan ta manda un chèk por ehempel di sinku shen dòler pa nos. Asina pida pida pasobra Nos ta traha un proyecto grandi si, pero e proyecto ta hopi sey, anto mirando e problema pa haya financiamento nos a bisa nos haciele pida pida y asina nos a realisa. Banda di esey nos mes ta haci fundraising, diferente biaha nos a haci fundraising pa asina nos a lucha. Ku awor aki mi ta bisa ku nos ta hopi leu, pero ainda falta mas. Un kos ku mi ta masha kontento ku por fin despues di dies aña gobièrnu a realisá ku e trabou aki ta ta algu bon i importante pa desaroyo turístiko di Bonaire i tambe pa e edukashon di nos hóbennan ku nos a haña finansiamentu, nos a haña un zorgkontrakt Pa nos a tuma un persona den den servisio. Anto e persona aki ta bai tuma eigenlijk over e trabou ku ami ta ta hasi boluntariamente. E ta bira e manager di e proyekto ku ta bai sigui buska fondonan. Pasobra e trabou eigenlijk no ta kla ainda, diferente kosnan ku mester bini, por ehemplo ta bini un speeltuin pa pa muchanan, un un mas kasita di bleki ku nos tin pendiente pa pa basta tempu, sierto. Kosnan asina. I nos tin un proyekto grandi ta kanando tambe na Nera Boysa ku nos ta ta bezig pa kumpra Onima. Esei tambe ta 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 pendiente, esei tambe ta hopi sèn nos mester. Dus sèn mester. Pero Edith ta satisfecho si cu loke a logra. Tuma tempo pero el a bin. No, mi ta masha contento cu si, pasobra cu tin cierto momento den dies aña ei, pero boy mes ta corda cuanto discusion tabatin, ta tin e parti politica tambe cu no ta no ta cay afo. Pasobra hopi hende no ta mira e proyekto komo un proyekto di komunidat, nan ta mira e komo un proyekto di di Edi Strauss òf di famia Strauss. Anto mi ta bisa nan, no, pasobra wak ta un direktiva nos tin ku diferente hendenan, ta imposibel ku ta mi so ta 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 doño, ku ta mi ta doño di e proyekto. Pero ya, semper tin kosnan negativo, pero mi a bisa boy, si bo mira E entusiasmo di hendenan ku ta bin, anto e sosten ku mi ta haña tambe di e direktiva ku semper a para nos tras pasobra ku pa haña finansiamentu haña sèn ta bon pero bo mester responsabilisá. Anto e parti ei, parti finansiero ku Evert ta hasi el masha masha bon dus un gradisimentu enorme na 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 Evert. Hubert Vis tambe ku ta ta semper ta para pa pa ku sosten i konseho. Monica como secretaria tambe pasobra tur aña nos mester entrega nos nos rapport, financieel verslag, nos social rapport y tambe ya boy cu semper pa e parti di di cultura y ya ta conhuntamente nos a logra dus mi ta kere cu conhuntamente como directiva nos por ta hopi hopi satisfecho cu e logronan te awor aki. Danilo, abo a keda nombrá komo manager di Magazine Rey. Bo a bin for Hulanda. Kiko motivá bo pa solisitá riba e funshon aki? Bon, ta asina ku na aña 2000 m'a kore òf m'a hasi mi afstudeeropdracht na Bonaire aki, paso mi tata studiando agrikultura tropikal. Anto e ora ei ora ku m'a bin hasi mi afstudeeropdracht akinan, ora m'a mira ya kon riku Rincon ta na kultura i historia, anto di mes tambe e landschapspark kon bunita ta, anto ora ei m'a bisa ya, Pa mi kaba mi estudio bai traha komo ontwikkelingswerker na Afrika òf kualke otro lugá. Aki nan mes tin hopi kos pa hasi. Anto di mes dor mi eksperensianan na na Fransia plus na Maroko unda mi a kore stage, anto mi a haña hopi smak pa yuda den desaroyamente di área rural. Dus asina e kos e idea kuminsá krese pa bin traha na Boneiru. Bo ta spesialisá den agrikultura, esaki ta kultura, historia. Bo ta sinti tòg afinidat pa esei? Sí, paso dor ku na Hulanda mi ta ta envolví tambe den un fundashon pa antiano. Nos ta organisá hopi aktividat kultural. I di mes dor ku mi no a nase na Boneiru, pero ku si mi tin sanger rinkonero, anto mi a keda hopi interesá den e historia di Rincon. Anto ora mi a mira ya ku tin kos di hasi, anto ora mi a bisa ta nèt e estudio ku mi a hasi ta agrikultura tropikal, pero nos ta wòrdu opgeleid di asina breed ku bo por traha den un pais ku tin ku wòrdu desaroyá. Ke mende eigenlijk e agrikultura ta e ingangspoort, pero bo ta traha riba tur tereno. Dus door esei. Un parti di Magazine Rei ta agrikultura, ke mende un hortikultura. Bou di bo mi ta kere ora lo bay desaroyá hopi hopi aktividat einan. Sí, kende di mes nos lo bay desaroyá Magazine di Rei mes. Lo nos lo hasi nos bon esfuerso pa desaroyá e lugá pa bin sègma mas fasilidat manera un kushina, pero tambe drecha e lugá ku un kruidentuin, speeltuin pa mucha. Pero tambe nos lo tin proyekto di greenhouse ku lo kuminsá na e aña nobo. Anto den esei nos lo bai traha hopi ku plantamentu di bèrdura. Y otro actividad mas, kico bo con lo bay tin actividad regular tambe na Magazine di Rey, mester tur luna of tur tur tur? Sí, esey nos lo nos lo tin actividadnan cultural, pero tambe actividadnan caminda lo tin lezing over di naturalesa, over di energia duradero. Anto ya tambe gewoon fiestanan manera di antes, comeback tur tipo di actividad. Ta posibel pa hendenan ku ta interesá hür Magazine di Reina por bisa pa nan tene actividad? Sí, esei tambe nos lo bai sigui kuné otro aña. Pasobra p'esei mi a bisa tambe nos ta bai drecha e facilidadnan pa nan ta mas, komo ta bisa, kende ku nos por sirbi hendenan ku organisashonnan ku ke bin traha. Ku ke bin hür a mas hende rei mas mihó. Anto ya, pa bin ku family day, otro tipo di fiestanan, ta posibel pa hür a mas hende rei. Un di e un di e puntonan ta ku hopi hende ta bisa ya nan ta nan por bini akinan pasobra ya bo por drenta tur ora, bo mester traha afspraak. Esei lo bai kambia den futuro? Di mes esei lo bai kambia pasobra nos lo bai ta habrí tur djamars, djarason i djaweps pa públiko. I den weekend tambe ta posibel pa traha sita pa haña rondleiding en principe, pero tambe pa huur e facilidadnan di magazine di Rei. Anto di mes nos ta bereikbaar riba telefon tambe. Bo tin un par di dia kaba kinan bo ta mira ku tòg hende nan ta bishitá magazine di Rei tin interes? Sí, paso mi ta mira ku basta hende nan ta nan ta kore pasa nan ta wak manera ey ta kiko tin einan, pero nos ta bai drecha esei tambe pa pone mas bòrchi pa nos ta mas mion. Den mas mion bista pa tur hende sa ku nos t'ei i ku tin posibilidat pa bishitá. Anto eigenlijk tur hende ku asina nan yega ku nan nan bishitá, nan ta bira loko loko i ke bin bèk. Dus mi ta kere ta interes t'ei ta hasi mester hasi propaganda anto pone bo mes den spotlight. Tabata un persona tambe di prome ora di Fundacion Magazine di Rey. Mi ta kere bo tambe ta kere den proyecto cu si no bo no ta den directiva. Den e dies añanan cu a pasa, kico ta bo impresion? Bon, hopi danki pa e oportunidad. Mi ta kere cu e dies añanan cu a transcuri cu Fundacion Magazine di Rey a laga henter e comunidad boneriano y tur esunnan fuera di Boneiru mira cu e ta tin un derecho di existi y cu e ta un un patrimonio di Boneiru den sentido pa e parti cultural, e parti di historia y tambe pa nos hubentud, nos generacionnan cu ta bin e parti educativo tambe. Mi ta kere cu cu e proyecto aki e la nifica hopi pa Boneiru den sentido cu caminda ta conserva of den proyecto caminda cu E kultura, historia di Boneiru wòrdu konservá i esei mi ta kere ta e meta prinsipal di e fundashon i El a wòrdu kumplí durante dies añanan. Bo abo ta ramo finansiero, bo por bisa ku e parti finansiero tabata e parti mas difísil di e dies añanan aki? Sigur, sigur. Mi ta kere e promé e lokual ku nos a logra te awor aki, nos tur, tur ku ta den direktiva ku huntu ku e boluntarionan ku semper a duna nan aporte, ta ku grasias na e donashonnan ku nos a haya ku nos por a yega akinan. Si nos mira rònt di nos aki, e invershon aki ta surpasá kasi 300,000 eldo. Segun nos bukinan pa fin di 2005, i esei a bini dor di trabounan boluntario i donashonnan di di kompania, instansianan ku ku a sostené nos den henter e trayekto aki. Lamentablemente e posishon ku nos tin ta ku e fundashon mes no por a krea fondo pasobra unu apesar ku Atraves di añanan e propiedat a krea na balor, el a krese na balor, pero nos no por a krea fondo riba dje dor ku e tereno no ta di nos, kementa gobièrnu duna nos e den forma di hür i aktualmente mi ta kere ku nos direktiva ta boga pa gobièrnu por transferí e tereno pa nos, asina ku nos por yega na finansiamentu ku nos por sigui ekspandé e ideanan i e proyekto aki mas tantu pa e por kumpli ku e meta ku nos a lant'é p'e. Un di e plannan mi ta bisa ambisioso ta pa atkirí e tereno di Onima tambe. Bo ta kere ku e lo por realisá un dia? Sí, mi ta kere sigur sigur, pasobra e balor i e importansia pa Onima ta demandi un fundashon ku netamente ta pa konservá naturalesa i pa Boneiru, mi ta kere ta importante si por atkerí e ta bira un parti masha importante den henter e trayekto i e proyekto aki di Fundashon Mangazin di Rei. Abo ta un hende na sede di Rincon, bo ta direktor di banko tambe. Mi ta kòrda Banko Maduro Financial den pasado mi tur un estudio, por bisa estudio ekonómiko pa Rincon. Bo ta mira ku Mangazin Rei ta bai kuminsá fit den e den e loke nan a pensa ei? Sigur sigur, Mangazin Rei ta fit den dje pasobra un di e e partinan di e proyekto tabata e e konservashon di nos naturalesa, di nos kultura i ta ta e e e museo. E museo ku nos tin awor aki den aire liber, ku tambe ta parti di e di e estudio ku nos a laga traha e tempu ei, ke men e gran parti di e kontenido di e proyekto, di e estudio ku a tuma lugá e tempu ei riba ku nos a hasi komo regalo pa e pueblo di Rincon, ta bini bèk den e proyekto di un Asina di Rei. Sigur sigur. Despues di a tende tur e kòmbersashonnan aki, detayenan, historia di Fundashon Magazin di Rei, laga nos bai riba tereno di Magazin di Rei mes pa mira kon nan a konstruí algun aña pasá e kas di bara ku ta un di e atrakshonnan mas importante den e museo aki na aire liber. Un kas, un propio kas, ta hunga un papel importante den bida di e boneriano. Ta na momento numa ku bo tin un kas ba logra algu den bida. Un kas típiko di Boneiru ta e kas di bara òf kas di palimainshi. E kas di bara ku Boneiru a konosé ta bin di Afrika, tresé pa e katibunan importá pa traha den saliña di salu. Trahamentu di kas di bara tabata sosodé den forma di koperashon. Un tabata yuda otro. Despues ku pidi pèrmit di gezaghèber pa kap palu, e trabounan tabata kuminsá. Mi toro mi ta come, sangre toro yo mi ta bebe, carni toro mi ta come. Mire, pa mi cuida. Mi ta come sangre toro yo mi ta bebe carni toro mi ta come carni toro yo mi ta bebe sangre toro mi ta come. Pa corta horketa pa traha casi bara, pa cuminsa bo mester guarda luna folman. Bo ta corta horketa fe folman te cu cuarto menguante. Y ta tur horketa pasobra tin e palo mester un tiki hecho. Ku no por wanta. Bon, kasi bara mi tin, mi tin algun konosementu di dje pasobra na aña seis shete promé, laga bisa un 37 aña pasá, mi ku mi tata traha un kai bara, un mangasin di bara anto, na kai na kunuku di mi sua, na Ventura. Einan asina nos a traha e mangasin ei, chadó mi sua, nos a traha un ultimo ku no traha, mi a kere despedí, mi no ta kere ku niun mas traha tampoko. Luna ta hunga un papel importante ora ku ta kap e palu pa traha kas di bara. Luna tin luna chikitu, tin kuart kresiente. Luna mitar. Tin folman, tin kuarto menguante. E kuarto menguante ta ultimo pa bolbe bai ku e luna chikitu. E kuarto menguante, despues e kuarto menguante bo por korta palu. Nen ku sera kiu ku bo korta, despues e dia e ta wanta si, ma pero un un par di aña. Un aña, dos aña, despues e ku e bichi. E bora bora asina e kore na harinha. No ta tur sorto di palu por usa pa traha kas di bara. Ora ke ta nan bo por usa palu kuida. Bo por usa palu oliwa. Bo por usa mangel. Bo por usa mangel blanco, esun ya papauto. Tin na na aki na na Rincon aki tin na na Playa Grande ku na Onima. Esei nan bo por usa. Otro palu nan manera Boneiru, palu Boneiru ta un palu hopi streto kamin pero e kaska diki. Ku bo pasa bara den dje despues e kaska ei kita e bara so a kore baha af kore sak den otro. Horketa sigur bo mester kuater. Un pa kada skina. I e kuater horketanan ei, despues ku bo no haña horketa, bo ta usa e palu mesmu, pero stret. Anto ora bo kep den dje, laga e fit ku ne e e e e e faha dja ariba kaba e mara e punta di horketanan ku ne palunan. Bari nan usa bari lele mas tantu. Bari kuida tambe nan usa, pero tin bia pa sumpina, pa un daña un man tin bia ku nan ta usa, pero e tambe bon, so ta un palu duru. Anto ku oliu. Tin lumbra antes pasá na Karpatanan kisa tin hopi lumbra nan hasi pali nan pa para. Ta transportá e horkete i baranan pa e sitio di konstrukshon di kas. Mester di hopi bara pa traha un kas asina. Awoki tin hopi bara. Awoki e kantidat di lele ku tin ta un kos inkreibel. Tur kaminda ku ta aye anto lele semper ku ta aye un bara so stret. Esei ta bentaha ku nan a kòrta lele. Nan por usa kuida tambe, pero ami pa mi si di di traha e kasi bara nan ku mi a traha huntu ku mi tata anto ta lele bastante. I lele dobla sin kibra niun ora. Un trabou hopi spesialisá ora kaba bara e kas ta e ponementu di dak. Ántes tabata papia di kubri e kas. Esun ku ta hasié ta un kubridó. Soy maishi ke maishi rikla. So maishi chikí, propio maishi chikí, masha poko. Mi ta kere ku tin mas. Ke a saka na simia mi pèrdí. Pero maishi rikla ki su pala bira grandi, anto bo ta kòrt'é e parti kaminda ku nan kap den kunuku, anto kòrt'é kabes rondó. Anto ora ei bo ta haya pa bo haya kubri kuné, pa e kabes nan mester bin pareu. Kalke ku ora firme nan bo ta mira presiso kon e kabes ta. Afo bo bai mustra bo kon e kap e kabes rondó. Aparte di rikla, tin mas maishi ku ta kere ku bo usa si? Si, tin mas maishi ku bo usa. Basta tin kosecha bon ku tin bon awaseru, e ta krese poko mas largu, bo ta us'é. Pero preferibel rika, tin miñon pali maishi so e mas durabel. I te otro pali maishi nei mi ta bisa ku nan ta bon, pero ya, bo mester bai skohe den nan. So tin manera ku bo ta buta e hòrno di kubri nan chikitu. Tin manera ku bo ta buta nan mas largu. Tin bia ku ta sinkuenta, sesenta, un meter largu, un meter binti, asina ei. Bo tin palimenshi mas largu, mas lihe bo bin kla pasobra bo ta e faknan mas largu. Esei mi por bisa bo. Ami a preferi riga pa traha kuné. Ora no caba cubri no, nan a bisa peña. Te ora mi mostrabo aki, mira, e cuchu aki, mi a pas'é asina aki. Wak ne? Kita tur e foyanan aki, asina aki. E tin kita tur e foyanan aki paden, te pali manera si kere so asina. Wak ne? Pali manera si kere, si kere so. Tur e foyanan aki mester wòrdu kitá paden. Anto pafó e awa me plachi sai nan. Asia ku nen por. Ku nen por cosa ma ku nen por pasa awa bin paden. E siguiente trabou ta batimentu di e murayanan ku lodo. Pa esaki tabata usa un tipo di klei. Den tur bario tabatin burakunan for di kua tabata saka e tera blanku aki. Nan tabata meskla e lodo ku yerba pa e mara mas mihó. Ku man tabata bati e lodo meimei di e baranan. Despues tabata pleister e muraya ku kalki ku na Boneiru mes tabata keda produsí. Finalmente tabata momentu pa selebrá. Nos a gosa bon. Ai, bon nochi, bon nochi, te mañan. Ai, bon nochi, kompañeronan. Ai, bon nochi, boso pasa bon.